Kua whakamānawatia he pūkenga mātauranga, hauora hoki nō Ngāti Kauwhata ki te tohu matua o Aotearoa. I te whare o te Kāwana Tianara i te ata nei i whakawhiwhia te tohu Tā ki a Tā Meihana Jury. Nāna te kaupapa Te Whare Tapawhā. Koinā te kaupapa i tino hau ai te rongo o Jury, i mana ai te whakaaro ko te hauora o te Māori kaua i roto i tōna tinana noaiho, engari ia i tōna hinengaro, i tōna wairua me tōna whānau. Ko tā Meihana Jury te teina o Tā Eruera Taihākurei Jury i whakawahia ki te hoari a te Kuini i tērā tau.